Велькопосни ход и паломнїцтво нас допровадзели до преслави торжества Христового Воскресеня, найвекшей подїї у историї спашеня, побиди живота над шмерцу, правди над нєправду, любови над нєнависцу. Воскресенє Христово на тельо важна подїя же святи апостол Павло зоз нїм условлює сущносц християнского вироученя и гутори: Кед Христос нє воскреснул, вец даремне нашо наказованє, даремна и наша вира. Воскресенє Христово визначело нови сенс людскому животу, надало му смисел и ориєнтир. Зоз своїм воскресеньом з мертвих Христос утвердзує у нас виру до будуцого блаженого живота и дава силу уж тераз жиц з новим животом, яки нам даровани у святим кресценю. Винчуєм вам, дороги вирни нашей єпархиї, швето Воскресеня Христового. Нєзаходне шветло Христовей Пасхи най ошвицує наш живот и принєше до наших шерцох мир, радосц и надїю. Христос воскрес! Воистину воскрес!